iya, iya, iya. Abang rotinya, Bang. Ini bakara. Bakara. Satu lagi yang mau ya. Rotinya udah mah. Acaranya enggak. Orang puluh, Oinan. Coba Bang ditanya ke halaman di Boska. Cek sini. Kalau mau foto-foto di foto booth untuk semen. Kursi yang masih kosong kita lihat. 8 menit. Kita sepat. Dicari tempatnya. Ini kita ke Sukabumi. Seragam hijau. Depok Timur. 7 menit lagi. 7 menit lagi ya Bang Ina, akan kita mulai kegiatan kita dengan senam sehat. Kalau ada mau lanjut? Iya, buat gereja lagu gabungan gitu. Karena beban. Tolong kita hati-hati jalannya ya. Banyak urat-urat pohonnya. Hati katanya. Info sekali lagi. Ini sudah menanti ungu. Ya. Setelah ungu, Gimana Bang Erwin, udah siap? siap. 1, 2, set, set, udah. Oke. Ini Depok 2 ini. Oke, Inang na tua-tua na itong ay senyumnya luar biasa. luar biasa yang pakai kacamata ya. Umur Mantap. saya dia Inang. 89. Luar biasa. Puji Tuhan. Masih energik. Keren. Bos keren. Wih. Senam refleksi. Mulai dengan tepuk tangan. 1, 2, 3, 4. Gerakan kedua, tepuk jari. 1, Jari, tepuk jari. Sambil senyum. 2, Senyum. 4. Jalin tangan. 1, 2, 3. Silang ibu jari. 1, Sambil senyum ya. 2, 3, 4. Adu kelingking. 1, Kelingking. Sarap-sarap kelingking. 2. Adu sisi telunjuk. Tunjuk. 1, 2. Tekuk pergelangan. 1, Pergelangan. 2, 2. Tekan jari. 1, 2. Buka dan mengepal. 1, 2, 2. Mana senyumnya? 3, 4. Menepuk lengan dan bahu. 1, 3, 4, 2, 3, 2.
puji Tuhan. 3 Kanan. 1 balik 2 balik 3 2 balik 3 balik 1 2 3 Kanan. mulai Mulai. 1 Pipinya ditarik ke atas. 12 13 14 15 16 17 18 gosok tangan sisi rambut Sisi rambut. Aba-abanya diikutin. mulai Sisir supaya tumbuh rambutnya nggak jadi lebat. Yang putih jadi hitam nanti rambutnya. 5 Iya. Hitam semua rambutnya. 11 12 Iya. 13 7 8 9 Ujung alis. alis Ujung alis. 1 2 7 8 9 Ini mana? Ini menghindari kata. Natu mapalangit dohot tanoon. Songonon nina Tuhan Jehovah yang gohalak partigori manguludo binahen ni parsi hohot na marhapor siyaw. Ale Tuhan debata ditatap hodo parpunguan nami sadaryon ima kebaktian padang asi maroham pasu-pasu maulaw nami sadaryon dalam nami mawon marnida dohot maka mulatehon asi-asimi di bagasan ngolu nami. Ale Tuhan say pasu-pasu mahami pasu-pasu manang uluan nami na manguluho kami di huriami pasu-pasu manang huriam HKBP surmaton di parbadia pahiras rohanami iyai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ondo tong tangi aku lorambung radio sai tong di pasari sari nang madi aroh aku nang lantuk pinggir naik lingkol parton dioki Martua maganup namak kabiari Jehovah namar parange di aka dalan nai. Tudoson hau anggur namar parbue do iang gojol mam di bagasan aka bilup ni jabuk. Tudoson tunas ni hau je tudo aka anakmu humaliang mejam. Idaman, say sa manido domon dapotan paso-paso gawa namat kabiari Jehovah. Jangan ikon idaom mo do akapahukum tuho ni anakmu kasonangan nas pungkok tu Israel. Tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Amin.
Mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan opason alabui dohami nuaing marpungu marsedani roha marlasni roha di napatupa pertangiangan manang kebaktian Padang na di Ulayasada distrik 28 Deboskap na niluhoni nang pres nami pendeta Ridoi Batubara marlasi roha mi ali Tuhan alabui donoeng hami pungu huria lansia na adong di Ulesa daon naro ali Tuhan nasian HKBP Bogor, HKBP Cinere, HKBP Cibinong, HKBP Ciluar, HKBP Cimanggis, HKBP Citra Indah Jonggol, HKP Depok Sada, HKP Depok 2, HKP Depok Timur, HKP Harjamukti, HKP Kirak Remaja, HKP Sukabumi, HKBP Villa Duta. Imana niluhon ni akka uluan nami dohotakka parhalu nabi. Marhite pertangyangan kebaktian Padangon ali Tuhan, omadala dihami nabui pahot haporsion nami, doho paringgas rohan nami, nasaradi hami toktong memuji doh pasang apokwarmu nabadiai. Lumowi ma ali Tuhan di masa ni hatua tahun namion asa toktong lam zonok hami tuho sai marpakirimon hami tuho ali Tuhan asa toktong sai donganammu ramotammu hami di bagasatikyon ali Tuhan molotung adong noaeng dia kadongan nami kana tuoto nami lansia nasubui ro tu pertangyangan kebaktian Padangon lumuwi ma alanya kaparsahito naktu nasida pela Tuhan molotuk pegali daging na alani parsahitoni setoktong ma Tuhan girgir matordina saya martangi yang mangidugu pangurupiot tuho asa mahiti haporsion na li Tuhan boy toktong nasida hisah hipas rap hami tong atongan ni huriam
malas ni roha memuji dohot pasangapon gowarmu. Songoni mali Tuhan anon duksipul acara kebaktian pertangyangan anon urutan nami dope ali Tuhan biaka ramatama perlombaan aka hiburan iman alaus batuduhon parsaron nami ali Tuhan sesama huria alani Tuhan tusudian nasa pungwalan siya sai para gugui mali Tuhan pahipas nasida parbisukin nasida ali Tuhan asa totong sudin aka ulon namion boy mardalan lasiroha diami hamuliau di kuarmu songoni ali tu anon dipatupa doaka perlombaan tuhoman apa satu nami aka tingin natung delehon nasida dorohana guguna tikina pikiranna nang dana pele Tuhan nalaho patulucon ulaon sakapon ali Tuhan alani mangilu hami toho ali Tuhan sai pasada masudi panitia leho dinasida totong gogo hahipason torang niroha ali Tuhan asa marhiteian non dia ka program aka saka ng pinatupan nasida siyan na mamulayan non sahatu na pajukon ulaw non boy mardala doho denggan sesuai dengan aka jadwal nauk tinotuhon nasida songoni mali Tuhan naktu pengurus lensia distrik PLD 28 di Pasukapon ali Tuhan toktong do tuho baron namin nasida toktong saya pasada toktong ali Tuhan pargugoy parbisuki nasida asa disude aka program nilansia di bagasa tahun 2 tahun neng ro ali Tuhan boy toktong di patupan nasida no ni ali Tuhan nalaho pamajuhon pahebakon punguan lansia di tonga-tonga di distrikon asalam tumajuna ali Tuhan lumobi nabuhi patang haporsyon nami doho pakirimon nami tuho ali Tuhan di bagasatikon ali Tuhan secara khusus tuhoro pasaton nami nakpanggonggomi nami siyan presiden wakil presiden sahatu tingkat rendah RT 1 RW ali Tuhan sai mangido hami tuho ali Tuhan leono munir sida bisuk habis taran nesyakko na sa mabir minaho ali Tuhan nasida asa totong nasida pe sa marusaha mabuah bangso namion rakyat namion tu bangso na adil na makmur na sejahtera boy hami totong marhasonanga dengan anon ali Tuhan topos rohanami ali Tuhan molonunga ho na madongani tordimi na mangunggami sudi panggonggomi ali Tuhan sa marusaha manasida mabuat na duminggan na muli tonga-tonga ni bangso namion Tuhan di bagasa tikion na bigon nami maanon hatam na pinasa ni naposom magito inang pareses nami pendeta ridoi batubara ala nile Tuhan para isuhi manasida parrohai asa toktongan non torang rohana sida nalahu pasahaton hatam ima nagabi bohal ni partodion nami bohal ni haporsiado pakirmon nami non di nama muka sudi ulon nami di bagasan tikion tong Tuhan di nama muka satu na bajukon ulaunonan non sehoma nama dongani hami ganuk marsada sadabi jalo ma Tuhan tangyang nami ang mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Mulia Tuhan marhite hatami Dami nilibatan na sumurong siya saluhut na roha ima mga rajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen.
Parita nauli di bagasan Parsaurata Kebaktian Padang Lansia HKBP Distrik 20 Alu de Boskap wilayah Sada ima na di Taman Rekreasi Wilada Tikaon Sian Roma 12 Mamukamai Sian ayat Sada saat Rodi tu ayat 2 Molo di Temata ima di ayat 2 alai hujahama dihita ayat Sada saat Rodi tu ayat 2 na huapoi mahamu alea kadongan marhite-hite asine rohani debata pasahat hamuma daging muna bain pilihan na mangulu nabadia na hinalomohon ni debata ima haudaulaton ni namarroha jala unang gabi sarobak kamu dohot portibion alai gabi ibarumahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli na hinalasonna doho nasun denggan alai gabe ibarumahamu dung muba pikiran muna hamu amanami opung doli opung boru taparohau dona kita he konduktor na perjuli lansia sude lansia inang utahayan ima konduktor na buru tahayan ate normal mai tay hutun nakingan alai konduktor na padua honi taparwaho do gayanay nabuti asing Laguna asing muse Laguna ate mabayan mga tusi par cinere nagpesongoni bentuk nga mga tusi lasroha naking senamtay huripudo buama noaik senamya kalensiyaw noaing kursyoy narohaku hape boy do iba ho ingalan diba senamayate nga 80 sada na naking na konduktor tay senami instruktur ray 80 sada nasala doray hah? Ito, 80 sada. Pas di? Pas. Luar biasa. Sukacita, semangat luar biasa. Lansia di de Boskap wilayah Sada menurut database 5.450 usia ono puluh tu gijang may nomor 5.000 sonari lo ro 500 luar biasa ate ima data base jala marhite penelitian dari STT HKBP macaringkas do lansia de Boskap wilayah Sada roh pertangyangan roh tu gereja roh makatai hatani debata PHD jalaido nataida di kepanitianon diketuai oleh Bapak Sambung Situa Sambung Pakpahan tiap hari merapot Ibu Sekretaris Nyonya Nabi Tupulu Buru Simatupang ay basa tiap hari merapot apa dita aido asa mantap jadi lansia no patu paholo sude tepuk tangan maju ita tu lansia tu panitia tu ketua lansia distrik amang si tua dongan si Obi
Ati situ adongan, situ sambung. Aido si patah. Berarti luar biasa kehidupan ni aka na tua-tua na mertua. Hidup toh. Na tua-tua na mertua yang senantiasa merindukan untuk bersekutu, untuk menggumuli firman Tuhan, untuk dekat dengan sesamanya. Memang dang masuk lansia dope pradope. Alai adong hudongani makatai. Ay dang uluang masuk lansia inang. Ay basa dang uluang masuk lansia. Hatok matua inah. HP di Amsal di Lokon, Amsal Saplono 30 nama tua itu adalah berkat. Molo sahat tiba nama tua ima pasu-pasu ima berkat. Hidup kemai sahat tu molo botar obuna alai sono tigo na botar obunga dicet. Berarti tunggu ikut jalur nanti sampai umurmu putih aku menggendong kamu Inna. Jadi pasu-pasu do rambut putih mulai cek mendok apa ya teh. Ugo udah pasu-pasu nah. Oke, mau nikah lagi. Daksik tong ini anate alai naung saat umur matua di do 10 tahun dia peraturan tai itu adalah berkat luar biasa berkat. Alai di bagasan na berkati adong do pergumulan nilansia budang naing mah pergumulan ini unang niay niyan alai ngalohoti didokon ujaha-jaha pergumulan na takut kesepian itu teh jangan dong bela bunga anak kona ngalau sude macae macalo kapasu-pasu berlipat ganda alai idok koma kesepian baru adong komose pergumulan na masalah fisik ngatolu si majojakna ngagabi tabak pergumulan doi jalan murah tiki 50 tahun nih bana lau pangur ho nih bana ipake maaha parfum dung masuk 65 tahun lah pangur ho nih bana aha ngatalu be parfum mai dibae minyak nyong-nyongi. Saya berusaha dunian pakai parfum Chanel ate alai saya mia angin doh naing orgosonona bagian pergumulan ate baru tentang kedisiplinan non ibu do tanya ke ubakna ibu do ulang lupa obatna jala unak pola maila adong obatna ala bagiannya doi unak pola bertebu-tebu ni banginum obatna hera paula suarong obatna hape tokin na ibu duton unak lupa isakui songon amang pakpahan do tayo ni juluko ubado ubado
Doho tanda pengenal na ngai buwan. 87 dia tetap kalungkan tanda pengenalnya. Ngasahat tu si pergumulan ni akan nomor 2. Mulu dah mulu madok lansia. Ngasahat tu si pergumulan ni akan nomor 2. Lansia nomor 2 yang sudah memperoleh banyak berkatnya. Adong nakin na solo masuk, alay adong go 50 siya do pi umurda. Ngay hujuti nang lansia. Ay basa masuk ko inang nang lansia. Tabo lansia na. Basa tabo lansia o. Lansia yel na lansia nomor 2. Ay musedo ate. Adong na soolo, adong na? Ido na tahalason molo kebaktian pada kita sonari. Pasahat tamuma, daging muna, gabi pilihan na mangulu. Amin? Karena apa? Ternyata lansia perlu beraktivitas. Nakik 10 menit doamu bergerak. Alai manginona. Audak sudehu ikuti olat tolu jenis do nakingan. Ipici-pici tangan na. Ape ko doho do mata pici-pici ton. Doho igung. Di tempat doi. Berarti lansia perlu bergerak. Pasahat tamu mah daging muna nak pesipatang ngilut-ngilut. Bain pilihan na mangulu. Baru untuk menghilangkan kesepian. Memang nama ulaun ni na mertua. Melakukan persekutuan dengan tidak terpaksa. Terpaksa doa murotuson? Si Toho terpaksa doa murotuson? Lasroha. Berarti lakukan aktivitas dengan tidak terpaksa. Molo duk sahat tu nomor 2 dak terpaksa be laho persekutuan, laho mabain, pau bahamu marohamuna. Pau bau roha. Rikok do pelansia pau bau roha. Porluhian. Molo kesepian unang direpeti paru main na dutong ong matana buido pahopo akan nomor 2 berubahlah oleh pembaharuan budimu. Memang hidup pinagurang anakon asah merasohotan asa adok pahopo itinggal homa mo sa hita bamuloy tinggal hope unang gabi mata dosa idot to unang be mata dosa pay baru hamuma molo pay baruhon berarti martangiang ma usia 50 mungkin martangiang olah 2 hari dosa dari tikilaw karejo dong mulak karejo alay dong na mertua ibana godang tikina laho martania. Baik baru hamuma rohamuna. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Akan mertua berarti orang-orang yang menjadi pangalapan pasu-pasu tangiang. Martangiang godak tikina manangiakon parumain helana paupuna nak peso jonok tuibana nini nono etak pehadak sanga parumain manelepon boy do si matua martelepon itu ay iko boy do alay as bahasa lain nate bolo pugdoli ba dengar atong itelepon parumen
boy do di telepon alai pasahaton ingot martangiang da parumain tangi aku da anaki tangi aku nak koki asa anakon gabe kebanggaan ni akan mertua kebanggaan ni akan anakon ima na tua-tuana kebanggaan ni na tua-tua ima aka oparan ima di bagasan na olo didokon berubahlah oleh pembaharuan budi. Jadi di bagasan kegiatan tahun gabe pasahak ma pamatangmu tubuh kita ini dipakai Tuhan, tubuh pamatak tahun dipakai debata untuk apa? Untuk melakukan tugas-tugas yang diberikan kepada lansia. Ido adong tong yel-yel di DKI don alai yel-yel tatahe ngatong na berguna lansia. Oh, yel-yel lomba ido ate alai tabay maju lansia berguna na mertua ate lansia mertua gitu lansia mertua lansia berguna mertua lansia terus berguna do lansia mulu madongani pahupu berarti asa sehat unang ngadong salah mangalian obat aka mbak ati jadi mulu akan mertua di dokon unang besarupa hamu dohok portibion akan mertua to ngaboy dak sarupa bedo portibion na idok na bukan secara ansih tapi akka pangalahona ima dia akka pemberontakan dia akka pergolakan terumu bisa narik zaman na suliton ate las dorohan ya kalansia ngamar handphone ngadoho turipu doa kana poso mar video mar syuting alai tong lansia ngaboy mar syuting jala luar biasa bisa belajar dengan cepat. Wudupi berarti akan lansia luar biasa tetap mau belajar untuk memberitakan melalui tubuh, melalui kehidupan dia ka ulaun nadenggan. Adong si William Barclay madokon teolog. Jangan biarkan dunia ini menentukan bagaimana tindakanmu, tetapi mari memakai apa yang di dunia ini untuk melakukan kehendak Tuhan. Jadi unang gabe dak sanga hita martangiang, unang gabe dang taboto, dang taingot manginum obat, holan ala marmain gadget, HP, alai iko pakyo donahan adong di tonga-tonga ni portibion, lahong mangulahon apa itu kehendak Tuhan. Jadi muluaka na tua-tua nami kehendak Tuhan, sumber doa, sumber kekuatan, sumber motivasi dan menjadi teladan. Ima jauh-jauh di bagasan kebaktian padakta paboa godanggo ulaun ni lansia godanggo ulaun ni akan mertua selagi bisa menggerakkan badan jangan bersungut-sungut memang ngilu-ngiluti jabarna inama bagian. Karena itu menjadi bagian kehidupan kita, mari kita tetap senantiasa
sebagai orang nomor tua, na tua na mertua na pinasupaso ni debata. Marhiti kebaktian pada tahun, sehat majasmani, sehat dan rohani. Ada amin? Amin. Martangiang maita. Mau liate puji-pujian hu pasahat rohanami tuhu Tuhan. Diajari ho kami pasahaton pamatang nami, gabi pilihan na mangulu tu depan. Asa saluhuk ngai Tuhan, hu ulahok kami di tonga-tonga ningulu nami. Akan na tua-tua nami, akan na martua, naong pinasupasum. Lansia HKBP Distrik 20 Deboskap wilayah Sada. Upasahatay matua depan muali Tuhan. Tiaka pergumulan, tiaka kebutuhan-kebutuhan rodoho mengalehon lasniroha. Pabua toktong ditugu-tuguho akan tua-tua namion. Gabi halak si partangia, gabi halak na disiplin, gabi halak na toktong bersekutu marsaur dohot akadongan na lansia. Kasabuhi mabaritahon habal gaun patupahon lomo ni roha. Pasu-pasu maulaon nami sa darion na ni ketuaan ni amang situa dongan lubaturuan sebagai ketua lansia distrik dohot sediaka pengurus lansia. Songoni ulau nami diketuai oleh amang dongan situa dongan pakpahan. Mulai ate madiho Tuhan situa sambung pakpahan. Upasatay matuhuali Tuhan sudiaka panitia nama kubasi ulau nami sadarion. Natoktong bersemangat akan tua-tua namion mga leon akatiruan memperlengkapi segala kebutuhan nariko di sadarion. Asimaroham sudi Uriam na adong di distrik 20 Deboskapon. Upasatay matua dopanmu asa toktong makarikoton pa nugunuguon pa punguhon jala makarikoton parsauran niaka lansia di tonga-tonga ni Huria di Ganup Huria na adong di distrik 20 Deboskapon. Pataridahon huasom pabuat toktong doho mamasu-masu Huria. Mulai ati madiholi Tuhan saluhut na akatim na mendukung di ulau nami sadarion o mangalehon las niroha tu nasida asa marlas niroha nasida makobasi hami. Asi maroha mali Tuhan jalo matang yang namion olam mga sahon guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan sioko pami. Amin. Lo taugo rodia sangapon salin-lilingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Oras madihita saluhutna.